Haere mā, fāriʻi mai ia e te hei nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana toru, 7 nō teie ʻāvaʻe nō Fepuare, i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou. Hōʻē noa tumu parau tā tātou e tāpeʻa mai i teie pō nei, ʻoia hoʻi te parau iho ā ia nō teie vero mataʻi topahia te iʻoa NAT e tae mai i Niʻa Mataʻi i teie iho ā pō nei, e aha te huru nō te mau faʻaineineraʻa i roto i te mau ʻoire nō Niʻa Mataʻi, tā tātou ia e hiʻo ʻāmui mai i roto i teie veʻa. Hou aʻe rā, ʻa hiʻo mai iho mā i teie parau i faʻaararaʻa nō roto mai te pū hiʻopoʻaraʻa reva nō Tahiti Faʻaʻā, ʻua tuʻuhia te taʻatoʻaraʻa o Niʻa Mataʻi mā i raro aʻe i te faʻaararaʻa ʻū ʻuteʻute nō te ua pūai, e te mataʻi pūai atoʻa, nā reira atoʻa pūai atoʻa te vāveʻa, Ūpuatou i Raro Mataʻi mā, i Tuamotu Rōpū, i te pae ʻapatoʻa, e tae noa atu i te pae toʻoʻa o te rā, e te pae ʻapatoʻerau nō Tuamotu mā. Nō reira, ʻaita atu iho ā ia e faʻaararaʻa ia tātou pāʻatoʻa, ʻoia hoʻi te araraʻa ia i mua i te mau faʻaheporaʻa, i te mau faʻaueraʻa mai roto mai i te mau ʻoire. E nō te ʻōmuaraʻa i teie veʻa nā tātou, haere tātou nā mua roa i te ʻoire nō ʻĀrue, inaha i mua i te faʻaararaʻa e tae mai teie vero mataʻi, ʻoia hoʻi ʻo NAT i Niʻa Mataʻi nei, ʻua rave te faʻatereraʻa nō te ʻoire nō ʻĀrue i te tahi faʻaotiraʻa i ʻōpani te taʻata ʻia haere faʻahou e hopu i te miti, ʻua tonohia te mau mūtoʻi i te reira nō te faʻaararaʻa i te huiraʻatira. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Vetiare Nauta. Muri aʻe te faʻaararaʻa a te tōmitera teitei, ʻua ʻōpani roa te ʻoire nō ʻĀrue i te mau vāhi hopuraʻa miti nō te huiraʻatira. Inaha hoʻi, i teie poʻipoʻi, ʻua maraʻa mai te miti. Nō te mea, mea pūai te miti, haʻahiʻo maitaʻi, mea nā vai hoʻi te pūai, e tē nehenehe haere hopu te miti, e te mea, mea nehenehe haere hōʻē, terā hoʻi te ʻohipa mātāmua, te haʻapaʻo terā mau feiā faʻaea nā te pae tātahi. Parce que pae tātahi, mea piri roa paʻi rātou i te miti, nehenehe te miti haere mai ia rātou ra, e mea fifi roa nō rātou. I au te huru o te reva faʻaauhia nō teie pō, ʻua tere roa atu te mau mūtoʻi e fārerei i te huiraʻatira nō te faʻaararaʻa i te mau rāveʻa tano nō te pārururaʻa ia rātou. Teie mahana, ʻōpanihia, haere, roto te miti, hopu te miti, ʻeiaha atoʻa haere faʻaea roa tātahi. Mea au roa ʻia haere mai te mau mūtoʻi e faʻaara? Mea au roa, mea au roa, teie nei rā te tariʻa nō, faufaʻa roa. Tē ʻite ʻoe e faʻaroʻo tano ia ʻoe, e aha tō muri mai, hein? Voilà. I te motu nō ʻĀrue, noa atu te mau faʻaueraʻa a te mau mūtoʻi, tē vai ra hoʻi ʻo tei ʻore e hinaʻaro e faʻaruʻe i tō rātou pūhapa, mai iā Mami Tetu, ʻo tei ora nei i ʻō nei, mai te matahiti 1994 ra. ʻUa ara ʻoe e vero terā haere mai ra? ʻUa ara, ʻua ara. ʻAita e hinaʻaro faʻaruʻe te vai? ʻAita, ʻaita. I te tahi pae, ʻua tiʻa atu ʻo Tamatoa Perez nō te pārururaʻa i nā 15 tiʻahapa mau vaʻa, e ʻua faʻaara i tāna mau piahi, ʻaita e faʻaineineraʻa nō teie hepetoma. ʻUa ʻimi mātou te rāveʻa e pāruru terā mau vaʻa, tāʻamu mai te haʻapaʻari, mai te faʻaʻetaʻeta, mai te taura, nō te tāpeʻa atu mau vaʻa, mai te mea e pūai mataʻi ra e te miti. Te auraʻa, ʻaita hoʻi e faʻaineineraʻa teie hepetoma? ʻAita, ʻaita. E faʻatura hoʻi te nātura, mea nā reira hoʻi. Faʻatura tātou ia tātou, te mau ture te hōroʻahia mai, e nā reira tātou e faʻaea roto te hau. Mai te rahiraʻa o te mau ʻoire, ʻua ʻiriti atoʻa tō ʻĀrue i tāna piha tauturuраʻa rū i teie avatea, nō te fifi e tupu mai nō tōna huiraʻatira. Terā te mea haere roa tātou i te ʻoire nō Teveiuta, tei reira tō mātou pāpaʻi veʻa ʻo Mata i hōroʻa i te tonoraʻahia i teie ahiahi nei. Mata, ʻia ora na, tō tāua fārereiraʻa i teie ahiahi, e aha te parau ʻāpī e nehenehe e faʻahitihia i teie taime? ʻIa ora na, Juliano Tautu, ʻia ora na atoʻa te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou nei veʻa nō teie ahiahi nei. Tei ʻō nei mātou i te fare ʻoire nō Teveiuta nei, i roto i teie māʻa taimeti, tē tupu ra te tauʻaraʻa parau, i rotopū i te mau piha ʻohiparaʻa atoʻa a te tōmitera teitei, nātihia i te mau ʻoire, tā tātou i ʻite mai ra i muri ia tātou, tāvana Teariʻi Alpha, i roto i te arataʻiraʻa o te mau tumu parau, i au hoʻi te parau o teie nei vero NAT, tuatāpaparaʻa rā i teie nei tumu parau, fāriʻi roa mai tātou i tā tātou manihini i teie nei pō, Gaston Tunoa, raʻatira, mau faʻehau tūpohe auahi, e rohi ra i ʻō nei Teveiuta nei tā tātou e fāriʻi mai, nā roto hoʻi i te rāveʻa o teie nei tau. Gaston, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻia ora na Mata. Teie rururaʻa nā ʻoutou mea faufaʻa roa, teie rururaʻa ʻia ʻite te mau ʻoire, mau ʻohipa e tupu ra, i au te huru o te reva. Parau mau, māuruuru maitaʻi te nūnaʻa faʻaroʻo ra i tāʻu, māuruuru atoʻa ia ʻōrua, te tinoraʻa mai. Teie tā ʻoutou e ʻite ra, ʻo tāvana mā atoʻa i muri, tē tupu ra te tahi tauʻaparauraʻa, i roto i te faʻanahoraʻa, e te faʻaotiraʻa, te tōmitera teitei, ʻo tāvana. E oti nei, muri iho mai e rā mātou e rave atu i te tahi faʻaotiraʻa, nō niʻa mai rātou, e rave mātou e rave atu i te tahi faʻaotiraʻa, nō mātou nei, nei Teveiuta nei. Nō roto hoʻi i te ʻohipa tā tātou e faʻaruru nei. Tei hea ra i roto i te mau tauraʻa o tei hōroʻahia i teie nei arataʻi o te piha ʻohiparaʻa a te tōmitera teitei, parau ia au teie nei mataʻi, e ʻitehia ʻoia nā te pae ʻapatoʻa, ʻāreʻa te miti, e ū maitaʻi tātou, noa atu te parauraʻa ra ʻōna e parapara, i ʻō nei i Teveiuta nei, ʻua ineine ʻoutou. ʻAita, niho terā parau parapara, parau mau, iāʻu e parauhia terā mea mataʻi ārea māmā, e tāʻu rā nehenehe e piʻi atu tātou te nūnaʻa, ʻa vai harahara ra tātou, ā? ʻEiaha paʻi tātou e hiʻo, e paʻi haʻuti teie, nō te mea parau mau hoʻi rā, mai te peu e ʻite teie ʻohipa e tupu, māuruuru te Atua. E mai te peu rā e tupu hoʻi teie ʻohipa, nā tātou hoʻi paʻi ia, nō reira, mai te monirē, mai te mahana piti mai ia, e monirē mahana piti, tē faʻaara noa hia tō tāua nūnaʻa, nō teie vero e tupu ra i niʻa iho tātou nei, e ʻite maitaʻi tātou, tē vai ra e toru faʻanahonahoraʻa vero, tē vai ra terā mataʻi pūai, mai terā tā tātou parau ra tē haere atu ra nā te pae ʻapatoʻa, tē vai ra ʻo teie miti pūai atoʻa ʻo tē faʻaū atoʻa mai, e teie nei e ua atoʻa, tē vai ra hoʻi tō tātou nei ʻoire i te pae hitiʻa o te rā, ʻo tē faʻaū atoʻa teie e ua, teie nei ʻia vai ra rā tātou i niʻa iho terā e toru atoʻa ra tuhaʻa o te vero i tupu ra i niʻa iho tō tātou nei fenua. Faʻaroʻohia ra rau era e faʻaruru ra tō tātou terā mataʻi e terā parau hoʻi au te ua, terā hora i te tuiraʻa pō haere roa i te hora 2, ʻua ineine, i ʻō nei te vai uta nei te mau faʻanahoraʻa atoʻa, fare ʻāmuiraʻa i te pae o te māʻa, mau materia, e te mau rave ʻohipa. E te mau rave ʻohipa, ʻua ineine pauroa mātou, nō niʻa hoʻi te parau nō te pāpaʻiraʻa parau e aha atu, e nō te parau faʻahotu pū e te mau mūtoʻi, e tae noa atu te mau feiā e rave ra, e rohi ra roto te pae au, e nō te mau mōihaʻa, e teiaha, ʻua ineine ʻāfare haʻapiʻiraʻa, te reira mau mea mātāmua roa o tā mātou i tāpeʻa mai mau ʻāfare haʻapiʻiraʻa, nō te mea, tā mātou e faʻaʻihaʻiha e ʻoaʻoa ra, nō te mea, roto ia mātou nei te ʻoire nei o te vai uta, tē vai ra te ʻāfare haʻapiʻiraʻa ʻāpī, nō oti noa mai ra, nō ʻāvarihia, e terā mau feiā, e mau fare haʻapiʻiraʻa, nehenehe e arataʻi, e fāriʻi tā tāua nei mau nūnaʻa ʻo mai te peu e fifi rātou, e tuʻuhia rātou roto te māʻa pauroa, ʻua ineine atoʻa mātou pauroa. Nā faʻaroʻo ia tāvana i te parauraʻa rau era 45 rahiraʻa ʻoutou, e ʻahu ra te mau pupu, mau manu tāvana, te mau rave ʻohipa, taʻatoʻaraʻa, haʻamata i te rohi, i teie pō. I teie rā hoʻi e avatea nei tō mātou e tāua parauraʻa e te mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire ia tāvana mā e ʻāfea rave ʻohipa. I tāua i piʻi hora ʻāfea rave ʻohipa, faʻaara roa nā mua tō tātou nei nūnaʻa, tō tāua nei ʻutuāfare, ʻutuāfare fētiʻi nā mua tā tātou pā tamariʻi, nō te faʻaʻiteraʻa mai te peu e tupu teie ʻohipa, ʻaita tō tātou i ʻite e hia hora tātou, faʻaea i roto nei te fare ʻoire, nehenehe haere e 24 hora, hou atu, haere 48, tei te huru noa te nātura, tei te huru rā te nātura, teie nei ʻia vai ā, nā mua ʻutuāfare roa, haere mai atu e ʻū nei, haʻapaʻo atu e nūnaʻa. ʻA piʻi mai e tō ʻutuāfare, faʻaitoito atu, nō te mea ʻua hōroʻa ʻoe te aʻoraʻa ia rātou, nō te faʻaitoitoraʻa ia rātou, i roto hoʻi tō ʻoe nā ʻutuāfare. Mai te peu ʻaita, ʻa rave mai tēnā pā tamariʻi, ʻa rave mai tō ʻutuāfare, ʻa faʻaitoito i te vāhi, i reira rātou e noho ai, nō te haʻapāpū rātou, nō te mea, ʻaita e toe pō haʻapeʻapeʻa faʻahou ra i tō ʻoe ʻutuāfare. Haʻapeʻapeʻa noa ia ʻoe, nō tō ʻoe nūnaʻa. ʻUa ineine ʻoutou, nā te mau ʻohipa atoʻa. Oti, ʻua ineine mātou. Māuruuru maitaʻi. Iāʻu nei, ʻaita e haʻapeʻapeʻa iāʻu, ā, teie nei tāʻu ra haʻapeʻapeʻa tō ʻaho. Tēnā ʻoire, tēnā ʻoire, faʻaitoito, faʻaitoito. Gaston, māuruuru maitaʻi i terā mau hōmā, te mau manaʻo tā tātou i fānaʻo mai ra, mai roto mai iā Gaston Tunoa, raʻatira e haʻapaʻo ra i te mau faʻahotu pohe i ʻō nei i te vai uta nei, mai te hora 5:30 te haʻamataraʻa teie nei rururaʻa, e te piha ʻohiparaʻa, te tōmite ra, te mau arataʻiraʻa, tītauhia i te mau ʻoire e ʻāpeʻe, tīaʻi noa atu ai te huru o te reva. Terā, mai ʻō nei, te vai uta, Mataihoraʻi, Tahiti Nui Télévision. Māuruuru maitaʻi Mataihoraʻi, tae noa atu i tā ʻoe manihini nō teie mau haʻamāramaramaraʻa. E mai te ʻoire nō te vai uta, haere roa tātou i teie nei te ʻoire nō Mahaʻena, i teie hoʻi rā roa parauhia faʻaiti rōpū, inaha i reira hau i te 200 ʻutuāfare teie e ʻere ra i te uira, ʻa piti mahana i teie nei te tumu, ʻua mutu te niuniu e ʻōpere ra i te uira i roto i teie aroā, eʻita te mau rave ʻohipa a te pū ʻoire e tae i te tahi atu pae, nō te tātaʻiraʻa i te fifi te tumu, ʻua maraʻa te pape i roto i te tahora, e ʻaita atoʻa e ʻaturu i teie vāhi i tātaʻihia, tumu parau tei haʻapaʻohia mai Sam Teinaʻore. Tae roa mai te taime, e te tā mātou e uira. E tamariʻi tā mātou. Tē vai ra paʻi tā mātou tamariʻi. E te māʻa roto o te mea ʻāfata toʻetoʻe, obligé ʻōpere. Nō te mea e te nehenehe tāpeʻa noa. Terā e ʻōperehia nā te fētiʻi. ʻUa ʻino atu ā te oraraʻa o te feiā e noho ra i Faʻaiti Rōpū, tē tae mai nei te vero mataʻi e ua pūai, fifi atu ā nō te tautururaʻa ia rātou, mai monirē mai ā tō te tāvana ʻimiraʻa te rāveʻa ʻia hoʻi mai te uira. Mea pāpū hoʻi teie nei taime hora 3, ā, tāʻua parau mātou e te tiʻa nō te paturaʻa, e tae noa atu tō te EDT, ʻua haʻapāpūhia mai, e tonuhia mai te tahi pupu nō te haereraʻa mai ʻia tātaʻi i te fifi uira i Rōpū, i teie vāhi nō Mahaʻena Faʻaiti. Terā rā, tau taime tō te mau pupu a te pū ʻōpereraʻa uira nō Tahiti, tereraʻa i teie tuhaʻa nō te ʻimi i te rāveʻa e ʻōpere faʻahouhia ra te uira i reira, eʻita rā i manuia. Parau rā, ʻaita rātou nehenehe e haere mai i te pae, nō te mea mea pūai te tahora, pūai hoʻi. Teie nei parau mai nei, ʻimi te rāveʻa, e tae mai te hōʻē caisse. Tē vai ra hōʻē voisine tōʻu i ʻō aʻe i ʻō mai, ʻo Florette tōna iʻoa, ʻua ʻimi ʻōna te rāveʻa, ʻia tae mai terā caisse. ʻUa tae mai te caisse a te ʻoire. Teie nei tae rā mai te caisse, rave hoʻi ʻōna tāna ʻohipa e haere atu ra EDT, e tīaʻi faʻahou mai. Teie mahana, parau mai, ʻimi te rāveʻa, e roaʻa hōʻē drague. ʻUa ʻimihia te rāveʻa, ʻua tae mai te drague a te ʻoire, ʻua mea maitaʻi ʻōna tāna parau mau, hoʻi atu ra EDT, nō te mea te parau ra ē, mea pūai roa, pūai roa te courant o te tahora. Teie nei, taime ā te taime, ʻaita e uira, tē tīaʻi noa ra mātou. Hora 4 teie terā mahana nei, ʻua tere faʻahou mai hōʻē pupu nō te pū ʻōpereraʻa uira, ʻaita atoʻa i noaʻa i te tātaʻiraʻa te mau rēni ʻōpereraʻa uira, ʻua ani te tāvana nō Mahaena i te feiā e noho nei i teie tuhaʻa, e haere mai i te mau vāhi pūhaparaʻa i faʻataʻahia i roto i te mau fare pāroita e fare haʻapiʻiraʻa, e taʻoto rātou i te hōʻē vāhi nahonaho maitaʻi. Fare ʻoire ānei, ʻaore rā fare pāroita, ʻua parau mātou ē, ʻua matara noa te ʻūputa. Teie ia tā ʻoe e ʻite nei, ʻua pārahi mai te tahi mau tino, mau taʻata i roto i teie nei fare haʻapiʻiraʻa nā tātou. ʻUa rave te ʻoire te faʻanahoraʻa nō te rautiraʻa ia rātou, nō te haʻapaʻopaʻoraʻa ia rātou, e nō te tāmāʻaraʻa atoʻa, nō te faʻataʻotoraʻa atoʻa. Tae atu ai te taime e hope atu ai teie nei vero tā tātou e ʻite nei, e hoʻi atu ai rātou i tō rātou mau ʻutuāfare. Nō reira, nō tātou e faʻaroʻo mai nei, tō Mahaena iho ā rā, mai te peu tē ʻite ra tātou ē, e ʻere te mea pāpū roa tō tātou vāhi faʻaearaʻa, teie mātou i ʻō nei, teie te ʻoire i ʻō nei, nō te fāriʻi ia tātou i roto i teie nei faʻaearaʻa i te fare haʻapiʻiraʻa. Terā mai Mahaena, haere roa tātou i teie nei taiʻarapu tōʻa o te rā, ʻoia hoʻi mai te ʻoire nō Vairaʻo, Toʻahotu e i Te Haupoʻo, ʻaita te faʻatereraʻa o te ʻoire i haʻamārirau i mua i te faʻaararaʻa e tae mai te vero mataʻi nā te niʻa mataʻi nei, ʻua rave te mau rave ʻohipa a te ʻoire, turuhia e te mau rave ʻohipa nā te mau taiete nō rāpae, i te parau nō te tāpūpūraʻa i te mau tumu rāʻau, e te tāmā atoʻaraʻa i te mau ʻāpoʻo taheraʻa pape, nō te pārururaʻa iho ā i te huiraʻatira. Andy Abt te mau haʻapāpūraʻa. Teie poʻipoʻi i te kilometera 14 e te ʻāfa i Te Ahupoʻo, tē tāpūpū haerehia ra te hōʻē ʻāmaʻa huru rahi, ʻo tei hiʻa i pihaʻi roa i te hōʻē nohoraʻa i te hiti purōmu, 10 nō te mau niuniu uira tei topatopa haere. ʻOiʻoi noa te ʻoire i te taeraʻa mai nō te tāmāraʻa. E aha te tumu i topa ai, mea mataʻi? ʻAita, ʻua pē, ʻua pē. E aha atu e ʻahani mataʻi mai, pauroa paha ia terā e nehenehe te purōmu. Nō reira, tē faʻaineine ra hoʻi mātou nō te tāpūraʻa, te taʻatoʻaraʻa o te mau tumu rāʻau, e vai ra e nehenehe e haʻafifi. Te tumu atoʻa ia te ʻoire nō Vairaʻo faʻaineine ātea i te tāpūpū i te mau rāʻau e nehenehe e faʻatupu te fifi, mai te peu e pūai mai te mataʻi. ʻUa tū te manaʻo o te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te tāvana ʻoire, ʻoia hoʻi nō te rave pāpūraʻa i teie nei tāpura ʻohipa, nō te mea ʻua fārerei mātou te huiraʻatira, e haere mai fāfā ia mātou, nō te ʻimiraʻa te tahi rāveʻa, ʻia nehenehe e tāpūhia te tahi mau tumu rāʻau, te faʻaapiapi, parau nō te haereraʻa o te uira ānei, ʻaore rā tei niʻa iho tō rātou nei fare. E tē vai ra te tahi mau ʻutuāfare, e tē tā rātou e mauhaʻa, ʻaore rā te tahi rāveʻa, nō te tāpūraʻa i teie nei mau rāʻau e faʻaapiapi ra. E ʻere te taʻatoʻaraʻa o tā mātou e nehenehe e rave i teie nei hepetoma, ʻua rave rā mātou i au, te mea i maraʻa ia mātou i teie nei mahana. ʻIa ʻore e tupu anaʻe mai teie nei vero, e horo tāʻue noa atu ia mātou. Tā mātou hinaʻaro ra, te ora o te taʻata nā mua roa. Tē ʻoaʻoa nei te huiraʻatira, ʻua faʻaroʻohia rātou. ʻAita, māuruuru maitaʻi, ka mea, tē vai ra tāʻu parau tamariʻi. Terā mahana ʻoaʻoa te ʻāʻau. Māuruuru Fatu, mea ataata roa nō te hoa mau parau niuniu uira. ʻUa ineine te ʻoire nō Vairaʻo nō te pārururaʻa i tōna huiraʻatira, mai te peu noa atu e tupu iho ā te mataʻi rorofaʻi. Mai te ʻarapu toʻoʻa o te rā, haere roa mai tātou i teie nei i te ʻoire nō Pīraʻe, i reira ʻua ineine te faʻatereraʻa o te ʻoire i mua i teie vero mataʻi nata, i teie poʻipoʻi ʻua tiʻa atu te tāvana Edouard Fritch e te tōmite haʻapaʻo ra i te tuhaʻa nō te ārairaʻa nō Pīraʻe, i roto ia i te mau aroā e te reira nō te hiʻopoʻa i te mau vāhi ataata, nō te faʻaʻoiʻoi i te tautururaʻa ia rātou ʻia tupu noa mai te ʻati, tumu parau tei haʻapaʻohia mai Mataio Rei. ʻAita te fenua e faʻaruru atu ra ia Nat, teie mau tumu rāʻau i tāpūpūhia e te mau tauihaʻa ʻurina, Nō roto mai ia i te mau ʻāfaʻa e te mau taharo pape o teie ʻoire, tei ʻō nei te vairaʻa. I teie pae tahatai o te fare vaʻa nō Pīraʻe nei. Te ʻoire tei naho aʻena, ʻia tupu mai te hōʻē ʻati manaʻo ʻorehia. Mai te ʻāvaʻe iti tē maere nei, mātou te ʻoire mātāmua roa, ʻo tei tāmata i teie faʻanahoraʻa o te PCS tā tātou e faʻaroʻo noa nei, ʻoia hoʻi teie tōmite e haʻapaʻo nei te mau ʻohipa rū ʻia tae i terā mau taime. E nā mātou, e teie hepetoma i mahemo aʻe nei, te hopeʻa o te ʻāvaʻe tēnuare, ʻua tuʻu vau i mua i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire o Pīraʻe, tā mātou ʻōpuaraʻa nō te tiaʻauraʻa i te ʻoire ʻia tae i terā mau taime fifi, ʻia hōroʻa mai hoʻi ra te ʻāpoʻoraʻa ʻoire te mau rāveʻa nō te hoʻoraʻa i te mau pōreni nō te tāpūraʻa i te mau fare, te taura, te tronçonneuse nō te tāpūraʻa i te rāʻau, mea rahi roa te mau faʻanahoraʻa mai terā. E mai te mau ʻoire atoʻa, ʻua toro mai te mau faʻaroʻo nō Pīraʻe i te rima, nō te fāriʻiraʻa i te mau ʻutuāfare e fifi atu. Terā mai te ʻoire nō Pīraʻe, pōtiʻa mai tātou i teie taime i roto i te ʻoire nō Papeʻete, inaha i mua i teie faʻaararaʻa e tae mai teie vero mataʻi ʻo Nata, ʻua ʻōpanihia te mātete Māpuru a Paraita i teie hoa avatea nei, faʻaotiraʻa teie e ravehia i te faʻatereraʻa o te ʻoire, ʻiriti faʻahouhia ra ā mahana pae i muri nei, tumu parau ā teie haʻapaʻohia mai e Mata Ihorahi. Tei faʻahoʻi tā rātou mau māʻa e tā rātou mau tauihaʻa. Nō Rava Tani Paʻu, 6 matahiti te rohiraʻa i roto i teie mātete, i au hoʻi teie vero Nat, ʻua faʻatura i te mau faʻaueraʻa. Te peʻepeʻe ʻo huruhuru riʻi noa atoʻa te manaʻo, e tāpiri ānei, ʻaita ānei, e te avatea ʻua haʻapāpūhia mai mātou. Hora 1 te ʻāfa, ʻua ʻōpani nō te mau parau hoani, e ʻo mātou, nehenehe mātou faʻaea mai, nō te faʻaoti te faʻanaho tā mātou tauihaʻa, nō te huri atu tō te faʻatoʻetoʻe. ʻAita e rāveʻa mai terā hoa, tāna e paʻara nā mea haere mai ra te vero, haere iho ā ia te faʻanahoraʻa tō mātou arataʻi nō te mātete nei. Ananahi atoʻa ra te rahiraʻa o hoani, ʻua haʻamau rātou, ʻua haʻaineine rātou ia rātou, ʻua hoʻo rātou te mau huru māʻa atoʻa, e nehenehe parau e, ʻua hoʻo atoʻa mātou, hoʻo maitaʻi mātou teie mahana. Teie mahana pae nei, te mātete Māpuru a Paraita, fāriʻi faʻahou ai i tāna mau hoani. Faʻaea noa tātou i roto i te ʻoire nō Papeʻete, mai tei mātauhia ʻia taupū anaʻe te mau mataʻi rorofaʻi, mai tā tātou e faʻaruru atu, e ʻimihia iho ā te tahi vāhi nō te fāriʻiraʻa i te mau taʻata e vai ʻōvere noa ra nā roto i te ʻoire nō Papeʻete, inaha tītau atoʻahia e pāruru ia rātou, ʻua ʻiritihia te fare tūʻaro nō Willy Bambridge i teie poʻipoʻi nei, e vai ra i Tīpaeruʻi, nō te fāriʻiraʻa i teie mau taʻata nohoraʻa ʻore, e hia rahiraʻa o rātou, ʻua fāriʻi ānei te taʻatoʻaraʻa e haere i roto i teie fare tūʻaro, mea nāhea tō rātou faʻanahoraʻa, e tā tātou ia e fāriʻi roa ra i tā tātou manihini, tō tātou hoa pāpaʻi e tāna manihini, ʻoia hoʻi, ia Naya Bennett. Naya, mai te peu tē faʻaroʻo mai ra ʻoe, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i te ahiahi, e aha te huru i reira, ʻua nahonaho maitaʻi ānei te vāhi pūhaparaʻa nō teie mau taeaʻe tō tātou? ʻIa ora na Juliano, ʻia ora na atoʻa te huiraʻatira e mātaʻitaʻi mai ra ia tāua, mai tā ʻoe i faʻahiti na, tei ʻō nei vau i teie fare tūʻaro nō Mako Nena, nō teie mau feiā e nohoraʻa ʻore. Taʻa ʻē noa atu te pū nō Fareute, tae noa atu tō Tīpaeruʻi, faʻataʻahia teie pū nō te fāriʻi ra i teie feiā e vai nei i roto i te ʻoire, rātou te ʻore e hinaʻaro nei e haere i roto i terā pū ānei nō Fareute, e ʻaore rā i roto i terā pū nō Tīpaeruʻi. Tei roto tātou i te vero mataʻi, vero ua, nō reira e faʻataʻahia teie vāhi nō rātou, e nō te faʻahohonu atu ā i teie tumu parau tā tāua. Fāriʻi mai tāua i teie faʻatere hau nā tātou i te pae o te autaeaʻeraʻa e te nohoraʻa ia Minari Galdon, Minari Galdon. Māuruuru i te fāriʻiraʻa mai i teie tītauraʻa, e i au tā ʻoutou faʻanahoraʻa, nehenehe e fāriʻi 80 taʻata i ʻō nei, tae mai teie taime, e hia rātou? ʻIa, māuruuru maitaʻi Tino TV, nā roto hoʻi i te aniraʻa o te peretiteni nō te hau fenua, faʻanahohia atu ra teie vāhi, e tē tīaʻi ra mātou 150 taʻata. ʻIa, ʻua tae mai 80 taʻata i teie mahana, mea ʻua faʻaharahia mai e, mai te peu e rohi-noa-hia terā mataʻi e terā ua, haere mai hoʻi rātou i ʻō nei, nō te mea tei roto rātou i te mau aroā nō Papeʻete. ʻUa ʻōhie ānei nō te haereraʻa i te mau taʻata, ʻua tono ānei ʻoutou i te tahi mau taʻata nō te parau ia rātou, haere mai i ʻō nei, e ʻere te mea ʻōhie? E ʻere te mea ʻōhie, mea ʻua ʻite tāua, tē vai ra teie tāʻatiraʻa Te Torea, tē rohi nei pihaʻi iāʻu, e teie pū ʻohipa atoʻa nō te pū tōtiare, DSFE. ʻUa ʻite hoʻi ia rātou nāhea e haere i teie mau taʻata, e tē vai ra atoʻa te tahi mau pereʻoʻo tō mātou, haere hoʻi mātou nō te mea ʻua oti nei tā teie tuhaʻa ʻohipa, tē haere atoʻa ra vau i roto i te ʻoire nō te paʻemu i teie mau taʻata nō te ʻāfaʻi mai i ʻō nei. ʻUa ʻite tāua ʻia ruru nei te taʻata mai terā, i niʻa ia rātou, ʻua mātau rātou i te faʻaea i tō rātou pae, i ʻō nei, ʻaita, e tāmaʻa ʻāmui, e fārerei ʻāmui taʻata, e ʻere te mea ʻōhie nō rātou, tītau atoʻa ia ʻoutou e ʻimi te mau rāveʻa nō te faʻatupu te maitaʻi i roto ia rātou. E, tē vai ra te tahi mau taʻata tā mātou e rave rātou te ʻohipa pihaʻi ia mātou, mai ia Denis, ʻo mātou Denis, e rave te ʻohipa pihaʻi i teie mau taʻata, e ʻua ʻite ʻōna nō te paraparau ia rātou, e ʻua ʻite hoʻi teie mau taʻata e tē vai ra te mau ture, ʻia ʻāmui nei hōʻē pupu taʻata, e ʻua ʻite mea tupu maitaʻi, ʻua tupu ʻōhie, mea ʻōhie roa teie taime, te ʻohipa tā mātou i rave, ʻaita e fifi e ʻua tupu maitaʻi i roto te hau. Te uiraʻa hopeʻa nā tāua, e Mina Galenon, te parau o te māʻa, nā vai teie tuhaʻa ʻohipa e haʻapaʻo mai? Nā tāʻu hoʻi ia pū ʻohipa, nā rātou atoʻa e haʻapaʻo te māʻa, e ʻia ʻite mai tāua, e maha atoʻa ra mahana tā mātou i ʻōpua, i tauturu ia rātou, nō te mea ʻaita mātou i ʻite e aha te ʻohipa e roʻohia mai teie pō, ʻua faʻanaho mātou i niʻa i roto pū e maha mahana. ʻAita ia fifi nō te reira, nā mātou atoʻa hoʻo pauroa te māʻa, hoʻo atoʻa te mau tauihaʻa nō rātou, nō te taʻoto ānei, te tahi mau taʻoto pauroa, ʻaita e fifi, ʻua rave ʻōhiehia teie ʻohipa. E hinaʻaro atoʻa haʻamāuruuru te pū ʻoire nō Papeʻete, nō teie vāhi, nā te tāvana hoʻi ia nō Papeʻete i vaiiho mai nō teie mau taʻata, e hinaʻaro au e parau ai, ʻua tupu maitaʻi te oraraʻa teie pō. Māuruuru maitaʻi e faʻatere hau nō teie mau haʻapāpūraʻa, terā te tahi manaʻo mai ʻō nei atu i teie fare tūʻaro nō Makonena, tē tano atoʻa e parau, faʻataʻahia teie vāhi nō teie pō, mai te peu noa atu e tāmau noa teie vero ua, vero mataʻi ānei, e fāriʻi faʻahouhia teie mau feiā ananahi ia pō. Terā ia Juliano, tē tano e parau mai ʻō nei i te fare tūʻaro nō Makonena. Māuruuru maitaʻi e Naya Bennett, e tae noa atu i tā ʻoe manihini nō teie mau tūramaraʻa. E faʻaea noa tātou i roto i te parau nō teie vero mataʻi, teie ia faʻaararaʻa nō roto mai te faʻatereraʻa o te haʻapiʻiraʻa, e vai ʻōpani noa te mau fare haʻapiʻiraʻa ananahi, mai te tamahou tuatahi tae noa atu i te tuarua, te mau fare haʻapiʻiraʻa teitei, fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa, e te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō ʻOutumaoro, e riro i te ʻiriti faʻahouhia ā mahana pae, mai te peu e rau maʻi roa mai te huru nō te reva. Haere tātou i teie nei i niʻa i te uāhu nō Papeʻete, ʻua ʻāpeʻe te mau fatu pahī e uta ra i te mau horopātete i rōpū ia Tahiti ʻo Moʻorea, i te faʻaheporaʻa e tere ra nō roto mai te tōmitera teitei, e tāpeʻa te tereraʻa pahī mai te hora 1 i teie taharaʻa mahana nei, e tae roa atu hora 1 ananahi te pae ʻauavatea, faʻaotiraʻa tei faʻataupupū riʻi i te tereraʻa ʻohipa a te mau horopātete, rātou iho ā rā e ora ra i Moʻorea, tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Naya Bennett. ʻŌpani te tereraʻa pahī i rotopū ia Tahiti ʻo Moʻorea, mai te hora 1 i teie avatea, tae atu i te hora 1 i te avatea ananahi mahana maha, ʻōpani atoʻa te mau fare haʻapiʻiraʻa ananahi, i mua i te faʻaotiraʻa a te tōmitera teitei, ʻoiʻoi atu te mau horopātete i te ʻimiraʻa i te rāveʻa nō te tāpapa i te pahī hopeʻa nō teie mahana. Mea haʻaviti noa vau i te faʻanaho i te piha, ʻia ʻore te ʻahu ʻia peʻe i teie vero, e tāpapa atu ai te pereʻoʻo mataʻeinaʻa, e haere roa atu ai i niʻa i te uāhu. Nā Taravao roa mai au i te haereraʻa mai, inaha tei ʻō vau i te haʻapiʻiraʻa. Tāʻu noa e hinaʻaro, ʻia tae atu vau i Moʻorea, topa atu ai te hau o tōʻu māmā, inaha tē tiaʻi mai ra ʻōna iāʻu. Faʻaroʻo atu mātou parau ʻāpī, faʻaʻohipahia mai e pahi hopeʻa, 12. ʻAita, ʻaita terā, hora ahiahi roa e ua hoʻi. Nā hea ʻoe e tae ra mai ʻō nei? Vāhi nō mai tāʻu vahine te Vasan, ka mea ʻōpere ʻōna ānei poʻipoʻi. Hospitalisé ʻōna te avatea. Nā reira e tae mai. E te rāveʻa vāhi, tāpapa vai terā. Tāpapa hoʻi. ʻAita e vai vāhi ra e ʻō nei. ʻOia hoʻi Moʻorea. I teie rā poʻipoʻi tōna teie te pahi uta taʻata faʻaararaʻa i tā rātou mau horopātete, ʻia ʻore rātou ʻia fifi nō te hoʻi i Moʻorea. Niuniu atu hoʻi te tiʻa o te taiete. Niuniu atu e tae noa atu te mau paʻa tamāhine e hoʻohoʻo nei te teti. Nō te niuniu rā atu te mau taʻata mātau, te mau taiete, nō teie mau paʻa feritia. ʻia fāriʻihia mai te mau farāti, e nehenehe mātou e haʻatomo atu ai i te pae. Teie hoʻi e tere hopeʻa 12. E te tahi i te faito a tātapahi i teie nei uta, tei raro mai ʻōna i terā, tei ono ni te mahana de tāta te mea tau i te. ʻAita i te, terā, mea faʻaū te, mea nā Moʻorea mai, e. E faʻaū riʻi atoʻa mātou, terā rā, haere marū noa i te tūraʻi hope roa te pahi, nō te mea, e ʻōna i tūpaʻi roa. Nō mātou ā, mau feiā atoʻa, tē fano ra nā niʻa. Hora 12 maʻiri tō Terevau ʻare miti e ʻo Vaiaraʻi i te faʻaruʻeraʻa ia Papeʻete, noa atu te mau ʻare rarahi e te miti faʻaū, ʻaita te reira i faʻataupupū noa aʻe tō rātou tere i ʻAimeho-nui. ʻĀreʻa i niʻa i te tahua tauraʻa manureva nō Faʻaʻā, noa atu te faʻaararaʻa nō teie vero mataʻi nā taʻa, ʻaita te mau rereraʻa manureva i roto i te mau motu e ʻitea ra i faʻaʻorehia. ʻUa rave noa hia te tahi mau tauiuiraʻa mai te tere o Air Tahiti Nui, tei tārenahia i te hora 9 e taʻa 4 i teie pō, ʻua faʻanuʻuhia mai te hora 11 i teie avatea nei, e haʻapūai atoʻa te pū ADT i tāna mau hiʻopoʻaraʻa i niʻa i te tahua tauraʻa manureva, ʻua rave atoʻahia te parau nō te tāmāraʻa i te ʻāpoʻo taheraʻa pape, tāpiri noa i te tahua tauraʻa manureva nō Faʻaʻā. Pau tātou i teie nei raro mataʻi mā, ʻaita te tere o te vero mataʻi ra ʻo Nat i faʻataupupū roa i te oraraʻa o te huiraʻatira, inaha i teie hoa poʻipoʻi nei, ʻua hoʻi mai te mahana, ʻua haʻamata faʻahou te taʻata i tā rātou ʻohipa, nā reira atoʻa hoʻi te mau fare toa, ʻua ʻiriti faʻahou i tō rātou ʻūputa, tumu parau tei haʻapaʻohia mai Roni Mufat. ʻAita te mataʻi rorofaʻi Nat i haʻafifi rahi roa te huiraʻatira nō Raʻiātea, noa atu ā inanahi nei, ʻua fararapūai mai te mataʻi te ua, i teie poʻipoʻi i Uturoa iho ā, ʻaita e ʻohipa i tupu. ʻUa matara te mau fare toa, te mau pū ʻohiparaʻa, nā reira atoʻa te mātete nō Uturoa i te mau hora i mātauhia, ʻua ʻite atoʻahia vetahi mau rātere e tīaʻi ra tō rātou fauraʻo, nō te haere atu i Tahaʻa, ʻua haere atoʻa vetahi e tautai i te ʻōperu e aha atoʻa hoʻi, ʻua teatea te raʻi, maitaʻi atoʻa hoʻi te mahana, ʻeiaha mai inanahi ra, e mea pūai te mataʻi e te ua i te ārea hora 4 i te avatea e pō noa atu, ʻua mutumutu te uira i te ʻoire nō Tūmaraʻa e ʻo Taputapuātea i te ārea hora 10 o te tuiraʻa pō, auaʻe maoti te mau rave ʻohipa o te pū SPL, ʻaita e tiʻahia hōʻē hora, ʻua oti te tataʻihia. Nō te pahi uta Freddy Havaiʻi, tei ʻōpua e faʻareva i Tahiti inanahi nei, ʻua faʻahoʻi faʻahou mai ʻoia i Uturoa inanahi ra, nō teie poʻipoʻi ʻoia te faʻaruʻeraʻa ia Raʻiātea nō te fano tiʻa atu i niʻa mataʻi. ʻUa marū riʻi mai te mataʻi i Uturoa, ʻāreʻa i Tūmaraʻa e Taputapuātea, tē tāmau noa ra te mataʻi, ʻua maraʻa atoʻa te miti i roto i te tairoto, ʻāpipitihia e te tahi vāveʻa. Mai tei faʻaarahia e te pū ārairaʻa te hau, ʻua ʻōpani te taʻatoʻaraʻa o te mau fare haʻapiʻiraʻa i teie taime. Te mau fifi rahi i ʻitehia, te tahi noa tumu rāʻau ʻo tei topa i niʻa i te purōmu i Fetuna, ʻoire nō Tūmaraʻa, i te pae o te mau faʻaʻapu, te mea ʻino roa aʻe, mai te mau tumu meiʻa, ʻo tei nīnarohia e te mataʻi. Vaiiho roa tātou i teie nei te parau nō teie vero mataʻi ʻo Nat, nō te faʻahiti mai i te parau nō te fāriʻiraʻa manihini, inaha ʻua tupu te rūraʻa matahiti a te pū Tahiti Tourism i te fare Manaha i Punaʻauia i teie poʻipoʻi nei, taime nō te vauvau i te mau ʻohipa i haʻahia mai e rātou i te roaraʻa nō te matahiti 2023, taime atoʻa rā nō te ʻimi i te rāveʻa e haʻamaitaʻi atu ai te parau nō te fāriʻiraʻa manihini i ō tātou nei, tumu parau haʻapaʻohia mai Aromatei Ritehau. ʻAita nūmera i te pae o te fāriʻiraʻa manihini i ʻitehia aʻenei i Pōrīnetia, ʻua hau ʻo tei ʻōpuahia ana, matahiti 2023, matahiti hau atu i te maitaʻi, i te pae o te fāriʻiraʻa manihini. Matahiti faʻahiahia roa, ʻaita faito mai teie i inaehia atu ra, e inaha ʻua hau i te 261 tauatini rātere i tae mai, e mai te peu e ʻāmuihia te feiā ori haere, roaʻa roa hia 301 tauatini rātere i Pōrīnetia nei, ʻua manaʻohia e noaʻa mai te hōʻē faito maitaʻi, ʻeiaha rā, faʻahiahia roa mai teie e ʻitehia nei. Te mau rātere Marite tei ʻite rahihia i ō tātou nei, haere mai ai te mau rātere Farāni, e nō ʻEuropa mā. I mua i teie mau nūmera faʻahiahia, tē peʻapeʻahia ra nō teie matahiti 2024 nei, e riro te mau nūmera o te mau rātere i te topatopa. E, mai te parau nō te toparaʻa o te mātete Marite, ʻo tei ʻite maitaʻihia i roto i tā mātou mau mitoraʻa, nā reira atoʻa te mau rereraʻa manureva, te tumu atoʻa ia te faufaʻa nō te faʻananea atu ā te mātete. Nos marchés émetteurs. Faʻananea atu ā te mātete o te fāriʻiraʻa manihini, te ʻāveiʻa te reira i tūtāvahia ra i te hau fenua, i mua i te nahoʻa, ʻua tohu te peretiteni o te hau fenua, e ʻume mai 600 tauatini rātere i te matahiti i Pōrīnetia, i roto i te ārea 10, 15 matahiti. ʻAita tātou e nehenehe e tāpae terā faito mai te peu, tāpeʻa nō tātou te faʻanahoraʻa o teie mau mahana inaha. Tē hāponohia ra e 70 tō mai i te hānere o te mau manihini i teie fenua nō Porapora. mai te peu ʻaita e tauihia, ʻaita tātou e tāpae terā faito. Tītauhia ʻia ʻāfaʻi te mau manihini i roto i te mau taʻamotu ātea, te Tuhaʻa Pae ānei, Fenua ʻEnana, Tuamotu, e i roto ia Raromataʻi ʻia ʻōperepere maitaʻihia. Te auraʻa e faʻaʻere i te mau hōtēra ʻutuāfare i roto i te mau taʻamotu e i tai ʻarapu, e faʻatiʻa i te mau hōtēra pae fetiʻa i te mau vāhi eʻita te nūnaʻa e fifihia. I tai ʻarapu, nō teie heiva tūʻaro nui 2024, 90 rahiraʻa mau parau aniraʻa paturaʻa fare i faʻataehia i te ʻoire. I tai ʻarapu nei, ʻaita hōʻē ā pū hōtēra. Nō te mea te fā atoʻa a te tōmite ʻia vai noa atoʻa hoʻi te unauna o te nātura i tai ʻarapu, ʻia ʻore atoʻa te mau hōtēra ʻia hāmanihia, tē vai ra teie tātaʻiraʻa faʻanaho i Puʻunui, nō te mea ʻaita atoʻa hoʻi mātou e nehenehe e pātoʻi i terā mea, nō te mea ʻua haʻamauhia aʻe nei. E ʻia tae i teie nei taime, ʻaita roa atu hōʻē hōtēra e haere mai nei e faʻanaho. E nō teie mau tātaʻi hāmaniraʻa fare, e vai noa ra paʻi ʻōna ʻia ʻore paʻi te nātura ʻia ʻino roa, ʻia vāhi unauna nō tai ʻarapu. Tāpeʻa te faito maitaʻi o te fāriʻiraʻa manihini i ō tātou nei, ʻo te taunoraʻa ia i teie mahana. Nāhea, nā roto ia i te faʻahoturaʻa i te mau paturaʻa hōtēra ʻutuāfare i roto i te mau taʻamotu, e te faʻananearaʻa atoʻa i te mau faʻaoriraʻa rātere, nā roto i te mau ʻāfaʻa. Terā nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa i te fenua Dubai, tē tāmau noa ra te pupu Tiki Toa i tāna mau faʻaineineraʻa hopeʻa, hou te mau tataʻuraʻa haruraʻa ʻāuʻa ʻāʻiritihia ai, rahi te mau haʻutiraʻa auhoa noa tei faʻanahohia. Faʻamoʻoraʻa ai tātou e tupu te haruraʻa ʻāuʻa mai te 15 tae atu i te 25 nō Fepuare, e fānaʻo mai tātou i te mau hōhoʻa nō teie haruraʻa ʻāuʻa, te reira faʻanahohia mai, rautihia mai tō mātou hoa pāpaʻi veʻa ʻo Olivier Hugues. Faʻaroʻo mai tātou i teie nei i te manaʻo o te taʻata faʻaineine ʻo Cherinzi Tane, hurihia mai tōna mau manaʻo e Aroma Teritehau. C'était magnifique en Brésil, on a E au maitaʻi tā mātou faʻaineineraʻa i te fenua Peretiria. Rahi te mau haʻutiraʻa o tā mātou i faʻanaho, mau haʻutiraʻa faito teitei, e ʻua upoʻotiʻa mai mātou i nā tuʻeraʻa e pae, mea ʻoaʻoa, e vaʻu mahana mātou i ʻō nei nō te faʻaineineraʻa i te haruraʻa ʻāuʻa. Mea maitaʻi roa te mau faʻaineineraʻa, haruraʻa ʻāuʻa nō te ao teie. Te tiʻaturi pāpū tōʻu i teie pupu, mātau maitaʻi au i teie pupu, tau matahiti i te maoro. Noa atu, ʻaita vau i ʻite i teie pupu, mai te matahiti 2013, ʻua ʻāpeʻe ātea noa ra vau iāna. ʻOaʻoa tōʻu i te tiʻa mai pihaʻi i te feiā haʻuti, e tiʻi tātou teie ʻāuʻa nō Tahiti, ʻia tiʻahia. Chercher la Coupe du Monde avec Tahiti, si possible. Terā tā tātou ia hinaʻaro ra e faʻaitoito maitaʻi i tō tātou mau ʻaito. Roto noa maʻa te miti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Emma Mathieu, pāruru maitaʻi ʻoutou iho mā i te roaraʻa nō teie ʻāruʻi, ʻeiaha e haere nā rāpae, ʻeiaha e fano nā te moana, pārahi noa i roto i tō tātou mau ʻutuāfare i roto i te hau e te here, mai te peu tē tāmāʻa ra, tāmāʻa maitaʻi, fārerei ā tātou ānahi pō. ʻIa aroha, ʻia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.